Si udu tinola menjaka empama pak manang patun pak sini kirimkan turang manang dedahanta enia brutu si tading istulu tali orang julu pak barat naik situ benai mo sada tangkengan dalan misabah jambatan buluh man silewatan. Tah idi kelot pengrananku salah, ulang isimpan ibas perukuran. Dua, mijuma kibulung rintua, ranting na kedek mahan cekepen. Mula kita ipesenget orang tua, kenah mo si begeken. Mionan menokor kapur barus, singgah menokor rimo acem. Gunakan mo waktumu belajar terus, janah bain orang tuamu tercerem. Medeleng kiburun dukur icekak pakai tangan. Soh senang ngotuhu ukur, kumurna enggo saut si angan-angan. Pelimaken menutu pagi segenari isegeken pakenderu. Asa tuhu mo kita kenan cinari, janah ma kenan pasu-pasu. 6. Mijuma meraleng pandan, lako mula kepe kena duri. Melanggo kita mahan padan, ulang nemon doro iosari. 7. Kabaran mideleng sindeka, oda lupa meninggahi kenas sileu. Tah idi kelot angan-angan mada terpetupa, ulang mo pela sangan dabuh elu. Waluh mendurung ikan pakai kirang, ibagas kirang dapat mo ikan cibahut. Melaidike kita nahan sirang, asa ulang mo kita giam becut. Misabah nina berubuang menalu, merembah sabi-sabi deket terapal. Ulang kombiar oda laku, lodengo isapo namberu impal. Pesipuluhkan perpodi, abin-abin lako mengerik ijuma sisari, kenah ngongkasah janan cerdik, asa boy kasea ipodi niari. Bagimo umpama sini kirimkan turangta enia buru-burutu i stulu tali orang julunai. Juan-jua banta karina, ulang lupa like, subscribe, share, dan beri komentar. Oang.